Ni zaŋ paɣiri suŋ ni puhiri suŋ zaŋ ti na ti tamlana ba ŋun ku niŋ ti katari ka ti ti nyɛvili waɣinli zuŋɔ dabisili ŋɔ ka ti nyɛ ninvuɣ shɛba ban vuhi paali. And then ni lan puhi ka paɣi ni lan puhi ka paɣi amma saandonim zaa sa na. Oh, saandonim zaa. Saandonima, saando. Yeah, saandonim zaa sa naŋgban ni puhi ka paɣi ba. Maa mi saandonim maa n-ku nyɛli. Bani n-nyɛli. Luɣili kam zaa sa ka a yi chaŋ a ni baŋ ni no amma saando n-ku nyɛli ti yi ʒiya saha shɛli. Saando, saando bia yɛrigim bɛ Sa ado o bɔri o bɔri position in future. Parara ni niŋ shɛm chaŋ chaŋ maa laa ka o niŋ maa. Parara ni ku niŋ shɛm chaŋ miɛŋ maa laa ka o niŋ maa. Laa ka o baɣisiri gindi ba. And then ka puhi ka paɣi kpɛma n-ti ti tabili n kpamba maa zaa sa. Amaa yi nyɛla ninvuɣ shɛba ban niŋdi ti gubu pam. Di ni nyɛ saha shɛli kam zaa sa, amaa yi tooi tiraayirimi n-voori ti marita yi maŋa din ko n-niŋ ka amaa ti gba bɔhim yi sani ti ni puhi ka paɣiya ka suhu ni naan ku chɛliya ti ti ŋunkam zaa sa monitira ni puhi ka paɣ o. Amaa kpɛma a kana ti lihi amaa a ni teei la topic shɛli zaŋ sɔŋ ŋɔ maa n-ti a amaa di nyɛla bɔhi shɛli din tu ni ti bɔhiri ti maŋ biɛɣu kulo kam zaa sa and then di answers n-nyɛ binshɛ shɛŋa din yɛn enhance the growth of the industry. Domishi amaa sochibigi ŋuni ka a nyɛ ninvuɣ so ŋun kpuɣi li saha shɛli kam zaa sa di tumi ka a ʒiina ka reviewra n-nya nya a mi a ni tumdi tuma maa n-chani shɛm maa. Din tu ni di chani shɛm m-bala bee? Bee ka din tu ni di chani shɛm m-bala? Ka so dini ka a yɛn kpuɣi din dii niŋ ka di pa din tu ni di chani shɛm m-bala, din kɔŋ niŋ ka di chaŋ viɛnyɛliŋga. Amaa a lihi ti industry maa puuni, man ni yɛli ni amba zoosim nyɛla din be di puuni. Zoosim nyɛla din be di puuni. Then tahima pam nyɛla din beni ka n ni tooi yɛli ya kamani ti ni kuli ʒiya saha shɛli ŋɔ n-ti a, amaa n ni tooi rate li kamani 70% tahima nyɛla din beni kamani industry maa di nyɛla din yɛn chaŋ viɛnyɛliŋga. 70%? Ni 70%? Oh, doubly. Yeah, 70%. Shara bi saɣi ti a yɛltɔɣa maa. Yeah, o bi saɣi ti yɛltɔɣa maa, amaa mi, amaa di paai aleepile maa laani mi. Eh, okay, I understand. Ni yɛri shɛli. Eh, sure, a laandi ya. Exactly. Amaa din taali ka n yɛri laa maa nyɛmi yaa kpɛma. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ kam zaa sa din zoori industry, a bɔri bee a je, ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban mali li ti ti di bɔna. A gbaaya, n daan yi n-taai n nahi n nu ka a yi kali ni dini n-nyɛ binshɛ shɛli din chɛ ka industry ka di tiri tooni bee dini n-zoori industry, a bɔri bee a je, out of lala particular a ni kali number of shɛm maa, a yi nyami ka pirigili bee ka di gari piligili ka ti nyɛ ninvuɣ shɛba ban mali access to them. Just that maybe din di tu ni ti kpuɣiri sochib shɛŋa n-tooi tumdi li ka di chani viɛnyɛliŋga, dini ka ti nyɛ ninvuɣ shɛba ban bɔri kɔŋ la. A gbaai bo? Kaman ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, a bɔri bee a je? Kpɛm pun yɛli li kamani we have so many artists in the industry who are doing so so well, you see, because di yɛn nyɛ kamani Baŋsim n-nyɛ din zoori baaŋa. Ti zaasa dihi tabili ni a yɛn kali industry in originally, a ku tooi zaŋ ti sɔŋ second bee third. Either ka ti nyɛ first bee ka ti nyɛ first bee ka ti nyɛ second. But third ŋuna ka a yi transfer yi ti labisi nimaani, a bi niŋ adalichi. So talent maa di nyɛla din beni ka baŋsim maa nyɛ din beni ka ti mali so many great potentials yaa din yɛn wuhi ni din dii yi niŋ ka ti nyɛ right guidance, trust me, Industry maa di nyɛla din yɛn move to a different level. A gbaaya so ka a move away from lala particular baŋsim shɛli ni yɛri ŋɔ, talent shɛli ni yɛri ŋɔ ka kana ti lihi ti ni ʒiya ŋɔ a bɔri bee a je. Social media is one platform shɛli yaa din tooi enhanciri the growth of the industry luɣili kam zaasa a yi chaŋ. Digital platforms are the new platform shɛŋa din kpɛna system maa puuni yaa n-ti do n-deei luɣili kam zaasa ka baaŋa ka o nyɛ ninvuɣ so ŋun ni tooi ʒiya o comfort of o zone yaa ka tooi kɔhi o yila ka niriba nyɛ ninvuɣ shɛba ban be luɣili kam zaasa ka tooi dali bee ka nya access to it. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ a ku tooi yɛli ni ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban ka so many people on the socials. Ti malila social media lovers ka bɛ be social media ka day in day out ka bɛ nyɛ ninvuɣ shɛba ban investiri bɛ time and resources just to make sure that yaa industry maa ka di nyɛ binshɛ shɛli din stand still. But as to whether Question mark ni be luɣ shɛli polo nyɛmi yaa, a mi ti ni niŋdi li shɛm maa, ti niŋdi paari din di tu. tu ni ti niŋ. That's just the only question shɛli din tu ni ti labina n ti bɔhi ti maŋa ka baŋ sochib shɛli din yɛn kpuɣi n tiɛha n tooi drive ti zaasa on the right path din kɔŋ niŋ ka industry maa ti tooni. Blogging ni ʒiya ŋɔ, when you review back maybe 2 years ago, maybe 3 years ago, di daa nyɛla profession shɛli din na ku ka kpi ka so na bi bɔhindili ba agbaabu. Exactly, bi bi understand ra, but tin ʒiya saha shɛli ŋɔ, so many people have started coming into blogging ka di nyɛla yaa bi zaasa kpɛrimi maa ka dihi tabili kamani blogging nyɛla binshɛ shɛli ni tooi zooi industry maa, ka artist nima ka bi nyɛ ninvuɣu shɛba ban pa understand yaa ni blog site are the best source shɛli din tu ni bi doli n tooi kɔhi bi yila nima. So ale potentials maa ŋuna di niŋ ka ti kɔŋ kpalim di konko puuni gba. Dizuɣu ka ma ka na editor lo yɛltɔɣa nima niŋ. No, ma ka ŋun daa bi yɛ yɛm ma. Na editor lo yɛltɔɣa ni. Ma ka ŋun daa bi yɛ yɛm ma. N divert niriba attention ka cho. You see, ma ka daa bi yɛ yɛm ma ni maa maa mi n ku jɛbi ni ka let you go ka chɛ a kana ti lan o daa de o daa allege mi pama. I can't remember the last time shɛli ka ni ku kpuɣi artist la n zaŋ niŋ blog site puuni ka di pala o yɛda puuni. Last time ni daa niŋ la daa nyɛla 2018 2019, so din daa yɛn laani ti kootu la din ku yina kootu maa ni suhu nyaɣili kpɛma n bila. Ayi kootu la abila sa so. N bila buɣisili. Abila blog so ko bi yɛla. But there are so many bloggers shɛba ban bɛni n na niŋdi lala. So perception maa mi nyɛmi kamani once they see anything relating to blog, sometimes they don't even read media ni ka di yina bɛ yɛ polo bi ko ɛndiri maa din ku nyɛ blog bi ni ka di yina dabili mi na mi ʒiya ka so yɛ ni wula ka n blog n ŋɔ tuo maa yɛ ah n blog tuo. I can't remember the last time this sub story about you ka o send ma screenshot ka di nyɛla kamani blog n nyɛli doo, but di yirimina different blog different blog. I understand mm. So di nyɛla challenge shɛŋa tin face ra, but it's all cool and well. So a kana ti lihi kpɛma amma potential shɛŋa ni di kali maa ka so yɛn baŋsa ni a lihi di zaasa n tiɛha tahima nyɛla din bɛni din tahili kan raise li to 70% maa bala maa, but ni ku nyɛ ka tina face problem shɛli nyɛla kamani a nyɛ ti tudu mɔna Tamale, to be precise, ti nyɛla ninvuɣu shɛba ban mali so many entertainment programs. Ti mali so many entertainment programs maa, but ti bi tumdi ti tuma din di tu ni ti tumdi ti tuma shɛm. Kamani dini nyɛ tin ʒiya ŋɔ, kpɛm nyɛla a renowned journalist ka sokam zaa sa mi o, ka kpɛm nyɛ a renowned journalist ka sokam zaa sa mi o agbaabu. Amma ti nyɛ countless times bin nim zaa sa ni yina n ti zaŋ bi voices yaa n zaŋ n push for agenda shɛli, at the end of the day ka di infect positively in Tamale agbaya. Kamani a kana ti lihi, ti mali political programs in each of the radio stations shɛŋa tin mali, ka lala particular political program nim ŋɔ mostly bin niŋdi binyɛri shɛŋa bee bin bi agenda nim nyɛmi kamani ban de yi lihi ka binshɛ shɛli nyɛ din bi chani viɛnyɛlinga Tamale tiŋ puuni. Kpɛma ase journalist kaman Shaharan, a nyɛ ka o pickle na yaa n ti zaŋ pa o social bee o political program zuɣu din yɛn niŋ ka o hit harder, at the end of the day ka bi nyɛ resource n zaŋ ti lala particular disadvantage maa agbaya. So now din dee niŋ ka ti nyɛ ninvuɣu shɛba ban niŋdi lala as political journalists, social journalists, be political programs. Tini ninvuɣu shɛba ban hostiri entertainment programs yaa, di di nyɛla ti gba duty ni ti lihi industry maa puuni ya polo ka bɔɣali gbi n doya ka ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm yaa n zaŋ ti program nim ŋɔ maa n zaŋ advocate ka lala particular bɔɣa ŋɔ maa ka di nyɛ gravel n ŋarili agbaya. So if there is a problem or a challenge going in the industry, it is our right as entertainment journalists and entertainment radio program host nima yaa bee TV program host nima ni ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm n table it down for discussion ka ti nyɛ solution nim zaŋ tili. Now ni tooi post kamani yaa ti nyɛla ninvuɣu shɛba ban mali entertainment program nima more than political program nima in the system, because Radio Tamale kamani tin ʒiya ŋɔ, a lihi a ku tooi kali the number of entertainment program shɛŋa tin mali. Each of the radio stations, ti malila presenter nima no less than two bee three, ka bi zaasa nyɛ entertainment presenter nim n nyɛba. You see, and how many political programs ka ti nyɛ ninvuɣu shɛba ban mala in the radio station nima? A ni tooi kpɛna Radio Tamale n ti pinpoint kaman three or four entertainment programs, ka ni tooi pinpoint two or three political programs, ka political programs ŋɔ kpɛma ka bi nyɛ ninvuɣu shɛba ban kpaŋdi bi maŋa yaa n tooi bɔri answers n mali tiri challenges in the society. Ka ti ni entertainment industry maa puuni ka ti nyɛ ninvuɣu shɛba ban bi niŋ li, di wuhiya ni ti nima whatever we are doing maa is very questionable. Ti zɔrila turi bee? No, no ti zɔrila turi. Ti thinkirila negatively. When everybody as an entertainment show host, ŋun dee yi ku kpa o program, o ni yɛn table entertainment topic shɛli tuuli yɛn nyɛmi yaa, Makasuo yihila yɛla na chaɣ ti nya nya ŋun ku boli Latifu ŋɔ. A gba yaa, Fansi gadam bolila so pɔhim zuɣu danura ŋun ka o yɛri ŋɔ. That's the negative aspect. Ŋun ka Fansi turi o yila puuni ŋɔ, ŋun ka Makasuo turi o yila puuni ŋɔ, ŋun ka WT turi o yila puuni ŋɔ, dinnim ka ti discussira. A gba yaa, forgetting that yaa, a yi ʒili Makasuo ka ʒili Fansi, n-ʒili Shɛhira ka ʒili Lunli, bɛ yɛn yɛli a mi yaa, ni ti ti entertainment industry maa bi zoori because ni ti lackirila investors. So di di nyɛla topic n zaŋ ti a as n nyɛ ninvuɣ so ŋun nyɛ kpɛma ka hostiri ti bia mi ʒii ŋɔ yaa ni a table ni na ti sɔŋ yaa. Wula ka ti ka investors in our entertainment industry despite the fact that entertainment investors ŋɔ bi zɔrimi doli numbers ka ti mali numbers la ka kaba wula tahili ka ti Lala ka kaba. n ni lihiri ni n nyɛ next week ya ka n yɛli shɛhira n nya nya ti ni tooi discuss lala topic shɛli. You understand? So topic nim ŋɔ ka a yɛn ʒini kpɛma kamani Shatta Wale ni daa yɛn niŋ o program on the 25th of December last year. Laa dee maa ni tooi teegi amaa bɛɛ ba piri Fansi Garam gba daa malila o program in Accra at the Bukum Boxing Arena. Ka Shatta Wale yɛn niŋ o dini maa Accra Sports Stadium. A gba yaa ka tooi decide ka o limiti o ticket price maa to 10 Ghana cedi. Because of Fansi Gadam. A gba yaa o ni reduce li laa maa ka tom kpɛna Agbogloshie n kpɛna Ashama n ti tariti free tickets. I understand ya? Kpɛma to Shatta Wale yi daa niŋ show maa free o daa be mali samli because big sponsorship zaa bela di puuni ka ninvuɣ shɛba ban sponsor lala program maa yaa ka a lihi ka fansi dini maa puuni hali Enterprise store daa bi sponsor li. Oh, Enterprise store gba. Exactly. A gba yaa. Enterprise store Ka ban sponsor Shatta Wale dini ŋɔ ka ti mali ba as corporate companies in Northern Ghana in Tamale ban yɛlisili yaa kpɛma ka nyɛ ninvuɣ shɛba ban bi tooi tryira n lobiri ba to sponsor our programs. When the boys try, at the end of the day, bɛ bi nya ba. Yes, di nyɛla binshɛɣu din mali gogaligi pam. It's a challenge. Fancy bee Makasio ni mali ti paai paari shɛli ŋɔ maa, Ka mali number shɛli ka mali maa. number shɛli maa. Exactly. Ka yiŋɔ title sponsor nim ku kani din yɛn deeri bi program, di malila Exactly. niŋ You understand? So a kana ti lihi. Meanwhile, when you are sponsoring Shatta Wale, equally we as Northerners, ti gba purchasirila a product bee a company maa. Definitely. So we ti gba malila right maa Ni ti yɛla to benefit from you. I understand ya bo. So a kana ti lihi din nyɛ challenge ŋɔ maa, at the end of the day, we ti ni ninvuɣ shɛba ban nyɛ media ka tooi hostiri entertainment program nima, din nim din nyɛ binshɛ shɛli din tu ni ti zaŋ leei ti gogaliga, tooi kpaŋ sochib shɛŋa ti ni yɛn doli yaa to lobby the investors into the industry. Through that maa yaa, ti bee niŋ lala ka Maka zaŋ zooi ka chɛ ti, ti bee niŋ lala ka Fansi zaŋ zooi ka chɛ ti, bɛ yɛn zoomi kpɛma ka ti gba zaasa zoogi. Di ni tahila ka Sarkodie ni tooi yina ti yɛla yaa ni industry maa puuni, we as pundits maa, ti ni tuuri ba ka nyɛ ninvuɣ shɛba ban criticize ba maa, ya ka ti ni n-chaŋ ka ti ku tooi boost ni hali saandu ti na mi n-chaŋ. I understand ya? So a kana ti lihi mani, to me, n yɛn lihi industry maa puuni ka lihi challenge shɛŋa ti ni facira in the industry, n yɛn throw yila 70% again to ti ni ninvuɣ shɛba ban nyɛ presenters ŋɔ. We are the key problem to the industry because ti bi tumdi ti tuma din di tu ni ti tumdi ti tuma shɛm din ko niŋ ka industry maa chani viɛnyɛliŋga. Rather, we are channeling our energy and resources and time to the negative aspect of the industry. And negative mi ni tooi yɛri ŋɔ ka so be sambani ni ka. Ka bo maa ni ma negative gba kɔhirimi. Yes, kpɛma negative kɔhira. Bɛ negative ni kɔhiri maa yaa, ti malila kamani negative shɛŋa din kɔhira ka naan che negative shɛŋa bɛni kpɛma a bɔri bee a che. Din leela wuliɛɣu n-taba dahin shɛli n-kani ka a ni tooi nyɛhili. Kamani I was questioning someone a few months ago that if Mister Ta as Adugalli ka o ni tooi kpaŋ o ni yɛn doli sochib shɛli n-zaŋ o platform n-ti tooi convince millions of people that yaa fansi nyɛla ungrateful ka di bi tu ni bɛ support o ka bɛ shiri saɣi ti ka dol o. Then lala voice maa equally o ni tooi zaŋ li m-baŋ o ni yɛn niŋ shɛm n-tooi advocate at the end of the day yaa investor shɛba ti yɛli ni ti laakirila kpɛma ka bɛ kana industry maa puuni. Abaya, but rather we are rather pushing our energy in the negative aspect rather than the positive. Understand ya? Amma negative pam kɔhira ka negative pam beni ka di nyɛ binshɛ shɛli din bi kɔhira a bɔri bee a je. So ti ni yɛn niŋ shɛm nyɛla yaa, ti niŋ industry player nima, ti ni dee yi baŋ ti ni yɛn doli so tibi shɛŋa n-labi mali gbahi ti maŋ viɛnyɛliŋga. Fan base ŋɔ maa, we are controlling them because ti ʒiya ka yɛli bi wumdimi. Ti mi ni yɛli ba shɛli at the end of the day din ka bi believera, din ka bi dihiri taba ni because dini n-tahila ka Mister Tell ni yɛli ni zaɣila niŋla ungrateful ka bi ʒini tabili ka believe li. O ku lan labina ti ʒini ka yɛn ni lala niriba ŋɔ kpee kani, bɛ lahi yɛn dolimi ka Mister Tell ku kpɛma nyini, kpɛma, kpɛma n-ti tabili mani. We equally can do it. So man kɔŋ urge mi ka a piili zaŋ ti we as presenters ti kpaŋ ti maŋa positive aspect maa ka ti nyɛ ninvuɣ shɛba ban dwellir more on that one maa as well. Di kɔŋ niŋ ka industry maa ka ti nyɛ di zoosim ni di ni viɛla. Lala n-nyɛ li. Din ku yɛn chɛ ka industry maa ka di zoogi.